Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Ndi Bambo Isaac Kamboi monga mukudziwa, regional governor athu akuno kusapitwa. Pa nthawi ino a president ndi madam president to be mundilole kuti ndiyitane a national publicity secretary athu Bambo Felix Njawala kuti akupatsire moni a president komanso ayankhule ndi anthu amene ali pano pa Vumbwe zikomo. Chibagera mwamba aliyense amene akufuna kundivomereza kuti awa boma lakanika, boma akongresi lakanika, chibagera mwamba aziona kuti lakanika di bomali. Pa Vumbwe pano amene akufuna kuvomerezadi kuti zinthu zakwera mtengo, wina aliyense akukanika kugula chibagera mwamba. Chifukwa tikapanda kuyimika chibagera chimene chomwe tikumenyera pa 16 September aziona ngati tikuphekesa eti. Ali pa kuphekesa pano, Vumbwe imaphekesa. Vumbwe imapekesa, Vumbwe imaova. A president, Vumbwe nditi ndi imene. Kunoko kucholo kwa Vumbwe. Mbiri ya pano pa Vumbwe pamachuka ndi kupezeka zinthu za mtengo wabwino, zinthu zabwino, zinthu zochipa. Koma pano a president malingana ndi mmene boma ili likuyendetsera zinthu, mbiri ija yayamba kusintha. Chifukwa zinthu mdziko muno chuma chasokonekera, aliyense ngakhale wa tomato akufuna agulitse ndalama yokuti akwanitse kukagula ufa, akwanitse kukagula sopo. Wakabichi akugulitsa mtengo kuti nayenso akwanitse kukagula sopo. Sopo chamuna msiya ali pa 50 kwa jalero ali pa 1000 eti. Ndikunama ngati ineyo. A president anthu ambiriwa zokuti kwanu ndi kucholo konkuno akudziwa. Mukudziwa eti? Kuti ndi mwana wakuno kucholo mukudziwa? Kuti ndi wanu mukudziwa? Pawo ndipompa pa masamba njati apa. Kumene kumachokera chani nthochi. Kutekwa apa bwana mukucheza ndi anthu akwanu. Anthu amene ali abale anu ndiye mwayankhule amve kuti kodi Malawi mumukonza bwanji. Ine ndimafuna ndinene a president mmene ayankhulira a regional governor. Pano pa Vumbwe fertilizer wafika 146,000 kwacha. Ni momwe mwedi? Ena umagulitsa 150,000. Kodi ndangati angakwanitse kugula fertilizer mtengo umenewo? Palibe. A president chimanga chinafika pano 105,000 kwacha thumba limodzi la 50 kg. Pano agula 110 chinafika 110,000 kwacha. Ndi angati angakwanitse kugula chimanga mtengo umenewo? Akabwera anzathu a Congress amatuza kuti tigulitse matumba awiri a chimanga kuti tikagule fertilizer thumba limodzi. Kodi tingagulitse chimanga tilibe chimangacho? Kusonza dambiri ulimi wakanika chifukwa chonena kuti fertilizer sangamufikire. A president kufuna ndikuuzeni anthu ambiri adziwe lero kuti inu munakhala budget director, munakhala reserve bank governor. Maudindo akuluakulu okhuzana ndi zachuma. Abale anga pano pa Vumbwe ndifuna ndikuuzeni. Apingu wa Mtalika malemu mzimu wawo use mumtendere. Chitsulo cha njanji. Siti manena chonchi. Ndikunama zoti apingu anali chitsulo cha njanji. Amene aja anali chitsulo cha njanji. Chimanena kuti akanachoka akamuzo aja kuzabwera apingu, kuzabwera abakiri aja ndikugwira ntchito mmene amagwirira dziko lino likanatani kodi? Likanasuntha. Koma mwangozi apingu 2012 anati tani kodi? Anati siya. Ndikufuna ndikuuzeni apingu ataunguza Malawi muno. Anyamata amene akanagwira nawo ntchito kuti akonze chuma. Mukudziwa inu apingu anapanganso maphunziro ofanana ndi ya president Akabambe. Anapanga maphunziro a zachuma, economics. Ndiye ataunguza anapeza anyamata awiri Malawi muno. Dr. Kabambe ndi Dr. Gudo Kondo. Akatswiri amenewo ndi amene anathandizana nawo apingu ndi kupanga chuma cha dziko lino ndi kukhala chuma chonena kuti wina aliyense nkumayamikira. Apingu zaka 5 anapanga chitukuko chonena kuti wina aliyense amakoma nacho. Mpaka anafika pongonena kuti lolani ntchito za manja anga zindichite chani kodi? Ndipo 2009 anawina ndi landslide 62% anawina chifukwa chokuti ntchito za manja awo zinachita chani kodi? Umboni. Anyamata awiri amene anagwira nawo ntchito apingu kuti ntchito zawo zachite umboni. Mmodzi mwa iwo ndi Dr. Kabambe. Mmodzi mwa iwo ndi Dr. Gudo Kondo amene anatisiya. Atagwira ntchito ndi apingu wa Mtalika. Kunapezeka kuti mwangozi zachitika zimene zichi.
akabambe adachosedwa ku budget director kupita department ina. Tikati budget director ni munthu amene amakhala pansi ndikumayang'ana kuti ndalama izi zimene zilipozi kodi mankhwala tipitiseko ndalama zingati, kulimi tipitiseko ndalama zingati, kodi kumisewu tipitise ndalama zingati. Amene amagawa zimenezozo ndi akabambe. Atachoka pamenepo anasintha ma department, apita Mutharika anabwera 2014, 2015, 2016. A professor anaona kuti mkulu wanga anagwira ndi wina wache dolo wa zachuma, kodi ali kuti anasakaso akabambe. Tabwerani na apasa ntchito ya Reserve Bank Governor. Tikati Reserve Bank Governor ndi munthu amene amayang'anira chuma cha dziko kuti chiziyenda chisamakwere, chuma chiziyenda bwino, moyo wa anthu azikwanitsa kugula zinthu. Ndiye atabwera iwo wa 2017, ndifuna ndikuuzeni zimene zinachitika. Atabwera 2017 anapeza mtengo wa sopo uyu timankonda kusambira, kuchapira uyu. Timati chani kodi? You Fresh, Azam, kaya Nilima, timatero right? Nima, sichoncho. Anali pa 50 kwacha 2017. Ndikufuna tunkhani imene yabayanga muimvetsese. Mukamachoka pano kumapita kumene mukupita mukauze anthu zoona. Chifukwa nthawi inoyo mapanga kampeni ya boza inatani kodi? Inatha. Anampeza sopo amene ujali pa 50 kwacha. Ndi ntchito ya iwowa inalionesesa kuti sopo yampeza pa 50 yo amalawa ankwanise kumagulabe. Ndi anachoka 2017 ali pa 50 kwacha, 2018 pa 50 kwacha, 2019 pa 50 kwacha, 2020 pa 50 kwacha. Anampeza ali pa 50 kwacha 2017, kuzafika 2020 anamsiyaso ali pa 50 kwacha amene amachosedwa ntchito ngati Reserve Bank Governor. Chachiwiri, fertilizer wafika 146,000 panoli. Iwo anampeza 2017, thumba la fertilizer lili pa 18,000 kwacha. Analipeza pa 18,000 2017, anayesesa 2018 linakhalabe pomwepo, 2019 linakhalabe pomwepo mpaka na 2020 linakhalabe pomwepo pa 18,000 kwacha. Petrol uyu akumadula panoyu, petrol uyu anampeza 2017 ali pa 732 kwacha, 2018 732. Atapanga zawo katswiri wawo 2018 petrol anadzatsika pang'ono kufika pa 639 kwacha. Mukumbukira hiyo. Atachoka pamenepo anamusiya ali pomwepo 2020. Kungochoka 2020 kuti muone kuti akabambe anali katswiri. Panabwera governor wina ndi boma ili. Kuchoka 2020 anasiya sopo ujali pa 50 kwacha. 2020, 21, 22, 23, 24, 25. Zaka 5 eti lero sopo wa 50 kwacha ujali pa bwana. Federeza amene anakwanisa kumkwira zaka 4 mtengo moyo kuchoka 2020 pa 18,000 lero fertilizer ujafika pa bwana. Petrol ujana musia pa 732 kwacha ucha. Lero zaka 4 zatha lero petrol ali pa bwanji 2,700 kwacha. Kusonzo nena kuti akabambe mmene abingu ndi apita Mutharika amatenga anaonamo chinthu kuti uyu mwana wa Bacholo uyu mutu mumulingani ina yomwe ingathandize kuti chuma cha dziko lino chiyende bwino. Lero ndifuna ndikuuzeni kunena kuti Reserve Bank Governor mukakhala abale anga kuno mwina mawu ndi achizungu kodi governor aso ndi ndani? Governor mungontenga ngati mwina inuyo abambo amayi amene mapanga business pano pa Vumbwe. Mukamapanga business yanu mumaona kuti ndalama yanga imene ndili nayo, capital yanga, mpamba wanga ndikachosapo 1,000 kudyera ndiye kuti ndiduka, ndiye mumalolera kuswera nayo njala cholinga kuti mpamba uzikani kodi uzikula. Umeneyo ndi nzeruzo za business. Tsopano ukakhala kuti sugwiritsa ntchito nzeru mene zinthu zavutira umapezeka kuti myezi 2-3 mpamba watani kodi watha. Alipo ena business iso opanda nzeru agulisa lero 1,000 amakamwera 800, 200 yokusunga. Business iyenda ngati mene ikuyendesera boma ilili ndi exactly munthu wa business opanda nzeru. Chifukwa chuma sitingakwere ngati wewe kasuku mayang'ana kuti apa ndikuyenera kudya mowumira. Ndiye akupezeka kuti afuna azidya kwambiri amalawi zazitukuko zikhala zochepa. Pakadali pano ayika 67 billion kwacha ndalama za ku State House. Munthu mmodzi akazi ache ndi ana ndi anthu ena okonza kapinga 67 billion kwacha. Chimanga cha dziko lonse lino cha chaka agula chimanga cha 60 billion kwacha. 60 billion kwacha likangoyika no muchakudya ndifuna ndikuze na Malawi ndi chimanga cha myezi 3. Kusonza kuti ngati sitisamala chaka chinonso
chimanga chichoka pa 105 chinali pacha lero chikatherano ku 150 chimene limayenera kuchita boma la nzeru akanakhala kuti agavana ache ndi akabambe kapena president wake ndi akabambe timayenera kuyika ndalama zambiri chaka chino za chimanga chifukwa chani chimanga sichinachite bwino chikagulidwa ena apita nacho kaya ku Mozambique ena apita nacho ku Zambia ena apita nacho kuti ngati ati makisisunga chimanga ndekuti tikupanganso njala ina nde izi zakupanga dala akupanga dala chifukwa chani afuna nthawi ya kampeni asisanayo kuti tikugawa chimanga ndife anthu abwino kwambiri tikugawa chimanga pamene pali nzeru ngati ife tinazola kudya zolandira ife Malawi amawe tinazola kudya zolandira ngati ndiye boma la nzeru limayika ndalama zambiri kuchitukuko ndalama zambiri kuti zitukule miyoyo ya anthu zithandize anthu a Malawi moyo ipite pasokolo zimenezo zimene amapangano akabambe amaonetsetsa kuti ndalama zimene boma likuononga ndi zimene boma likupeza zizikhala zobalansana ndi zimene zimapangisa kuti chuma cha dziko lino chizingoyenda bwinobwino osatsika anthu kumagula katundu yemweyo mu January pa mtengo omweyo December nso kuzankhula pa mtengo omweyo ataona tsopano kunena kuti zumazi tikuoneka kuti chasokonekera ndi pamene amati ine ndikhale president pali zina mmene sizimachitika ine ndi Reserve Bank governor ndikazipanganso zimenezo amalawi amva kukoma kuposanso mmene amamvera ine ndi Reserve Bank governor chimenecho ndi chimene a president amalawi ambiri mwamva mfumu aja yankhulapo amalawi ido amakunena akuti ndini economic engineer utenga pansipa watali tsopano wafika anthu amva chimene chatsala nchonena kuti aliyense atenge utenga akamuuze nzake pano sipovoteranso chipani iyayi chipani munthu umakhala nacho koma umakagona ndi njala chipani uli nacho chipani munthu umakhala nacho umakagula zinthu zodula chipani uli nacho ndiye za mtundu za chipani zimenezo anthu tizisiyeno kumbali pano tiyang'ane kodi ndani angathandize dziko lino kuti lipite pachani kodi pasokolo ife tikabwera sitiyankhula za anthu ena iyayi tikuyankhula za akabambe chifukwa chonena kuti akabambe ndi amene tikufuna inu muwadziwe kuti kodi akabambe ndi ndani adzapanga chani kodi dziko lino adzalikonza bwanji awawa akabambewa anaonetsetsa kuti akhale ngati kholo la nzeru pa nyumba wache director ngati amayi anu abambo anu anzeru amati kulandira 1000 mwezi ukatha amatenga 800 wapasa amama imene yazigwirisa ntchito pa nyumba pake 200 amayika mu nthumba kuti mwina aponda tomato pena pake akuyenze ngongole imene koma wopanda nzeru amatenga 1000 imene alandira ndi amatenga 800 kwacha ulendo nayo kumowa ndi kusunga 200 kwacha imeneyo kuwapatsa amayi azigwirisa ntchito pa nyumba ikwana mwezi usanathe imene siita ngati a president tufuna tukuyamikireni chifukwa cha chimenechi amalawi akuvutika apo amene akugwira ntchito mboma akuvutika nkhanza za anthu awo ataziona tsopano tidakonga nawo ubale twife ubale umene wachilima sankaufuna ulo pang'ono amalawi adapempha achilima kuti azichepese amanena kuti achilima ndozikweza azichepese alole nakhale running mate wachakwera achilima anapanga zimene zija kumvera amalawi kuti okay ine ndikupanga koma anthu awa ndikuwaziwa sangasinthe koma ndizabodza kuti sangasintha anthu awa ndizoona anthu awa asintha ngati nkhanza sakupangabe anzathu amboma makamapereka petition yawo kuti ndalama zikutiperewera tufuna boma litonjezere chimene akalandira kumeneko nchani zikwanje kwakhapa akapidwa chonchija ngati sizokhazo akwachotsaso ntchito kwayamba kwatumiza madera ena awa nkhanza sangatani awa sangasiye apolisi ena alipo mpano akuvutika apolisi amenewa bwana pano pafika poti Jombo amavala mwendo ina ya green mwendo ina ya black afika poti amavala uniform kola yonseyi yatherapi ana ini yake kuwazunza amene akupereka chitetezo sukomo endizafika pomanena kuti amalawi pena kumati apolisi sakutithandiza sakunamize apolisi ngodziwa ntchito yawo bwino nthawi zina kuti mudzadziwa kuti apolisi amagwira ntchito bwino zabene ndi pamene mudzaone kuti Malawi amatani amachepa koma akulephera kugwira ntchito bwino chifukwa cha anthu andale apolisi anagwira anthu amene anakhala pa ziphunzitsi ku Lilongwe anapasidwa order kuti 6 o'clock isanakwane mama anthu amene omwe atulutsi anthu amene anatulutsidwa lero ndifuna ndikuuze na president onse amene anakagwira zigawenga zinakhapa anthu amboma ku Lilongwe zija pano ndiunena pano anthu amene achapatsa matransfer kuwachotsa kumene anali kuwapititsa madera ena konkuno kucholo kuli ena apolisi amene anagwira bwino ntchito osatira tiye gasi anthu amene amakapereka petition yawo amene amapanga matemu awo anachotsanso kumeneko chifukwa chogwira bwino ntchito lero apolisi akuvutika chifukwa chogwira bwino ntchito ndimafuna ndene zimenezo kuti apolisi amene muli pano UTM idzakuyang'anirani kapotereni UTM auzeni anthu za UTM tidzakusamalirani mudzagwire bwino ntchito
monga mmene profession yanu imatani imanenera ndi amene wa president funa ndikulandireni malo ano ndikuthokozeni amalawa kudziwa economic engineer ali pano mphwake wa Bingwa Mutharika ali pano kodi ali pano mzukulu wake wa Professor Peter Mutharika ali pano kodi ali pano ambaye akudaliseni mosiko kwambiri UTM sokolo latu choyamba ndipereke ulemu kwa ino a vice president athu amene muli pano olemekezeka Bambo Makonde. Ndipereke ulemu kwa members onse a Central Committee amene muli pano komanso a NEC amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa a regional governor ndi committee yanu yonse ya ku region ili pano. Ndipereke ulemu kwa district governors amene muli pano ndi makomiti yanu. Ndipereke ulemu kama constituency governors onse amene muli pano ndi makomiti yanu. Ndipereke ulemu kwa mashado ndaona kuno komanso ndaonanso akuchikwawa nanonso muli pompano ndakuona mashado nonse ulemu wanu amene muli pano. Mosaliwa ulemu wanu gogo watu nanunso mwatilankhula bwino kwambiri ulemu wanu gogo watu. Ine ndine okondwa kwambiri kuti ndasacheza ndabale yanga kuno kwa Vumbwe. Ino ni nthawi ya ntchito ife timangodutsa koma nomwe abwera mu khamu lalikulu kuimbira wanthu kuti ngakhale tikungodutsa tipatsane moni tionane tidziwane. Ndakuthokozani kwambiri. Background paterera ndwete background pachema eti ndi kachina kuti background muni yake kuti paterera koyamba eti ndikati naso background kachiwiri munene pachema takwirizana ndwete ambiri aino ndi achinyamata mutha kuyankha mofuula eti koyambirira kwate paterera kachiwiri pachema takwirizana background Dizona di background paterera background pachema. Chaka chino njala inativuta kwambiri. Federeza ena kale adali okwera mtengo anthu ambiri sana kule federeza. Zotsatira zake talima zochepa chifukwa nthaka yathu imafuna federeza inakuka. Ndiye anthu ambiri sana kolole mokwanira ya. Ndiye chimanga tinalibe. Adi makinso anatseka kalekale. Anthu amakagula chimanga, ogula chimangawo amakachioda kutali kwambiri pa mitengo yokwera. Chotero chimanga chakhala chili chokwera kwambiri. Kuno anthu ambiri chimanga amagula kapu 1000 kwacha. Ndi chifukwa chake njala yavuta kwambiri anthu akhala kumagona osadya katatu. Mmadya katatu inu? Anadya katatu dzilondani. Background komanso monga ena anyamata ambiri ntchito sakuzipeza iyayi. Ma certificate ali nawo adaphunzira bwino adamaliza sukulu koma ntchito sizikupezeka. Background paterera background pachema. Komanso anthu ambiri amene akupanga ma business awo apotera chifukwa chotana makaoda zinthu modula kwambiri. Chonsecho anthu ndalama alibe. Ndiye anthu akukanika kugula zinthu zimene wamagulitsa zimene akazioda pa mtengo okwera. Chotsatira chake ma business anthu ambiri apotera alowa pansi. Background patani zinthuzo zakwera background eti zakwera mugwirizana nane zakwera ndendi kachula chinthu muzidi chakweratu muopa muchita manyazi ndikachula chinthu muzidi chani chimanga chakudya chovala chokwera chilichonse chakwera ndi ndani. Pamunda
Mundu akalepera ntchito pa munda mantani. Pa business. Mundu akalepera ntchito mantani. Nanga kuchalichi. Mundu akalepera ntchito mantani. Achakwera atani. Ubwino wa democracy. Pazaka 5 zili zonse. Adindo aboma akalepera tima atani. Chotera September achakwera atani. Achakwera achoke mukalowetse mwa UTM. Mukasange makansala a UTM, mukasange ma MP a UTM, mukasange so ine mwana wanu ngati president wa UTM. Ndiye mukasanka a UTM tidzakupangirani zinthu zinayi. Ndichula zinthu zinayi zokha mmawa uno pano pa Fumbwe. Choyamba ifa UTM tidzakhazikitsanso chuma cha dziko lino m'malo mwake. Tikakhazikitsa chumachi m'malo mwake mitengo ya zinthu idzatsike. Fetereza adzabwererenso ngati kale. Chimanga chidzabwererenso ngati kale. Sopo adzabwererenso ngati kale. Mafuta ophikira adzabwererenso ngati kale. Sugar adzabwererenso ngati kale. Bread adzabwererenso ngati kale. Zinthu zonse mitengo idzatsike. Chimene chonde choyamba tikatsitsa mitengo ya zinthu titatha kukonza chuma. Amalawi amene akupanga ma business awo adzayambiranso kuyenda bwino. Adzikaoda zinthu mitengo yabwino, adzigulitsanso mitengo yabwino, ma business adzayambiranso kuyenda bwino. Komanso tidzaonetsetse kuti tatsegula development bank kuja mmakabwereka ndalama pa milingo yofewerako. Komanso mapatsiro amati grace period nthawi musanayambe kubweza. Chotero awa development bank adzatsegule maofesi awo kanda munthu mmodzi ka awiri pa msika uliwonse. Chotero acheya apano pa Fumbwe azidzadziwa development bank atsegulapo, anthu onse ama business adzikabwereka ndalama pa mitengo yabwino kwambiri. Ndiye zinthu zikatsika, mwayi wa ngongole ulipo, ngongole amati soft loan, ngongole yabwino ija ilipo, ama business apano pa Fumbwe, ma business ano adzayambiranso kuyenda bwino. Chachiwiri chimene ifa UTM tidzapange ndiye chonena kuti tidzaonetsetsa kuti ntchito za ulimi tadzikonzanso. Tizidzayika ndalama yokwana 500 billion kwacha pa chaka chilichonse ku ntchito za ulimi. Cholinga number 1 nchonena kuti aja amakanika kupeza fetereza aja adzathandizidwa ndi fetereza wa subsidy wangati uchatinka upanga nthawi ya malemu apingo. Adzakhalepo anthu ochuluka othandizidwa ndi fetereza amene uja. Nde mbali nayi takonza chuma, fetereza watsika. Mbali nayi tikupereka fetereza wa subsidy. Tidzapangenso fetereza uja olandira m'magulu wa makalabu wa pangongole. Tikapanga amene uja amene angakwanitse kukatenga fetereza pangongole akatenge pangongole. Izi tidzachita ndizolinga zonena kuti nthaka yathu inaguga imafuna fetereza kuno kutyolo kuti tikolole mokwanira. Ndiye tidzakonze fetereza kuti Amalawi onse aliyense mulimi azidzapeza fetereza. Komanso monga ena anena kale tidzalimbikitse ntchito ya ulimi wa nthirira. Kuti paliponse pali madzi tidzalimbikitse ntchito imene ija yopanga ulimi wa nthirira. Kuno tilikale ndi mega farms. Mega farms ngati ali kuno. Mega farms a coffee ali kuno. Ma estate akuchita conforce ndi azinzawo. Academia amene aja mega farms amene aja ambiri ayiwa akufunikanso akonzerwenso. Chifukwa wambiri timalima kuno mbewu yake ndi yakalekale kwambiri. Amati Indian type of variety yakalekale kwambiri. Timaina tisinthe variety ya tea chatibweretse ya makono yatsopano yobereka kwambiri komanso tea onunkhira bwino. Amene aja tapange encourage ama tea estate
adzakonzenso mbewu zawo zabwino zakuti zizakhale zimene zolibweretsera ndalama zambiri kuno ku Malawi. Komanso amene aja ali ndi malo ena amene samagwiritsa ntchito tidzakambirane nawo. Inde ndi zoonadi kuti iwo aja akuna kukhala nawo ndi property rights zokhala ndi malo amene aja, koma mmatha kukambirana nawo anthu amene akuvutika kukhala ndi malo akhoza peza mwayi tikadzakambirana nawo za malo amene ali idle amene samagwiritsidwa ntchito. Komanso tidzaonetsetse pa nkhani ya ulimi yokhayokhayi kuti no alimi athu aja amapanga ulimi wa mkaka za ng'ombe kuno kwa Vumbwe adzathandizidwe ndi ulimi wawo, adzapatsidwe ma deep tanks komanso ma abattoirs ndi malo okonzera bwino mkaka wawo uja. Pambali papo monga anena vice president tidzakhalenso ndi ma factory oukonza mkaka uja ma products osiyanasiyana konkuno kwa Vumbwe. Zimenezo zathandiza kuti ambiri adzapeze ntchito. Komanso pachakulo timalima zambiri tweti timalima chani kuno pacha nthochi eti tidzazikonze nthochi zija zambiri zinawauka ndi matenda achiwawu. Tidzakonzenso mbewu zatsopano zimene zikugawidwa zija zidzagawidwe malo ambiri kuna kuti nkhani ya ulimi wa nthochi udzapite patsogolo. Palinso ulimi wa nanasi eti tidzaonetsetsa ulimi wa nanasi taupititsa patsogolo ndi maulimi ena onse azimene timalima ife kuno zidzapite patsogolo, zipatso ndi zomera zina zilizonse. Pambali polimbikitsa ulimiwo tidzakhale ndi mafactory ake monga tili mafactory a tea, tili mafactory a coffee, tikhalenso ndi mafactory a zina zonsezi. Tidali ndi ma canning factories kale amene aja adatsekedwa, tione kuti ma canning factories aja abweranso atsegulidwa kuti zipatso zathu zonse tisanagulitse zambiri za izo zipita ku ma canning factories, tizizikonzanso ma juice ndi zina zotero tizipangira konkuno kwa Vumbwe ndi Kutyolo. Tikakonza ulimi wathu motero ndiye kuti chakudya tidzakhala nacho chambiri, tizidzagulitsa zambiri dziko lomwe lino ngakhalenso kunja. Zonsezija zidzatipatsa ndalama sankhani zochuluka zimene zakonzera umoyo wa anthu. Chachitatu, ifa UTM tikalowa mboma pa September pano, chachitatu tidzayika ndalama ya 100 billion kwacha ku konsolo iliyonse ya boma ya dziko lino kuphatikizirapo konsolo ya Tyolo. Tikadzayika ndalama imeneyi idzakhala yokonzera zinthu ngati misewu. Pano makonsolo ambiri amalandira 300 million kwacha, 500 million kwacha, mwina zikachuluka mwina 3, 4, 5 billion kwacha pa konsolo. Koma ife tifuna tidzaonetsetse kuti konsolo iliyonse ikulandira ndalama zambiri 100 billion kwacha pa chaka chilichonse. Cholinga chonena kuti ndalama zimenezi misewu yambiri kwa Vumbwe kuno ni madera ena zidzakonzere misewu icha. Misika yambiri monga adena za nsika wa Vumbwe ndalama zimene zidzakonzere pano sanitation ndi zina zotero za pansika pano. Komanso tidzakonze zipatala zathu, masukulu athu ndi malo osiyanasiyana a ntchito za boma ambiri adzakonzedwe ndi ndalama zimenezi. Madera ena kuti akalibe magetsi, malaini amagetsi sanapiteko. Madera ena malaini amadzi, mapaipi amadzi sanapiteko. Konseko tidzapititseko madzi ndi magetsi. Cholinga choti umoyo wa anthu kuno Malawi udzasinthe. Chotero ifa UTM tidzayika 100 billion kwacha pa chaka chilichonse. Cholinga tikonzenso umoyo wa Malawi ukhale wabwino. Kwa iwonso amene akugwira ntchito ku konsolo, uthenga wabwino ndonena kuti ndi ndalama imeneyi masalale yawo tidzakwezera, adzakhale ndi masalale abwino. Apolisi kandi amanesi, maziphunzitsi onsewa masalale yawo ndalama zimenezi tidzawakwezera kuti adzalandire masalale ooneka bwino osati ngati ama units amasiku ano malandiridwa masiku ano achaiya. UTM tsogolo lathu. Koma ifenso a UTM chachinayi tidzayika ndalama zokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Tikudziwa kuti kuno kuli malo ambiri kumene kuli miyala yabwino imene tingathe kutsegulako migodi. Malo moti tidikirire anthu akunja abweretse ndalama zawo atsegule migodi yathu kuno, ife tidzayika ndalama zimenezi mcholinga titsegule migodi. Mu ulamuliro wathu oyamba wa zaka 5 a UTM tidzatsegula migodi 10
mdziko lino Malawi ndicho linga choti mamona anyamatatu azipita ku Joni kupopa belt ku Zambia anyamatatu azigwira michiro migodi yako nkuno ku Malawi. Zimenezo zidzathandiza kuti tizipanga katundu ochuluka anyamata ambiri azikhala ndi mwayi wa ntchito komanso umoyo wawo uzikhala bwino ndopita patsogolo. Chotero inu pa 16 September pano musunge chovotera chanu mukavotere chipani cha UTM, mukavotere ine ngati president wa UTM. Monga enanena izi tikukamba apasi tidapanga mu nthawi ya malemu apingu, tinapanganso mu nthawi ya ulamuliro wapita, tifuna ulendo uno tupange mu ulamuliro wa UTM. Chotero mukavotere UTM kuti tidzakonsenso moyo wa Malawi. Kwa zaka 60 tachaya ndale mokwanira, tapanga ndale mokwanira, tinazipatsa flow zilamulira ndi zina zotero. Chimene andale kapena ndale za ku Malawi zatsala kuti zipange ndikukonza ndikusintha moyo wa Malawi, kuchotsa vuto la njala pakati pathu, kuchotsa vuto la umphawi pakati pathu. Chotero tikavotere UTM pa 16 September pano ndicho linga chakuti ife tizakonze zimenezo, tikuzitcha kuti economic revolution, kusintha kwa umoyo wa Malawi pangani ya zachuma ndi chitukuko cha dziko lathu. Zimenezo ndi zimene ife tidzapanga UTM tikabwera pa 16 September pano. Chotero ndikuthokozeni kwambiri, ndikunyadireni kwambiri kuti lero munabwera mwationa, ifenso takuonani. Mulungu akudalitseni, tidzabwera tsiku lina tidzapange msonkhano waurale wabwinobwino wotenga nthawi, koma zikomo kwambiri kuti mwationa, tacheza limodzi. Mulungu akudalitseni, zikomo zikomo zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.